Iz bića ga svog je sažeo Bog kad razmrsi kaos u čvorove. On htjede i reče. I ritam još teče ko voda kroz svemirske dvorove. I treptanje zvijezda, i njihanje gnjezda, vlat pšenice, vodena žila, sve drhti bez prestanka, ko u časak postanka pod kucanjem tvorčeva bila. Al puljci najčistiji i mlazi najbistriji, baš mi smo te vječite česme, pa sve naše radosti, sve misli, sve žalosti, akordi su romoni pjesme i ritam je sve. Kad tijelo mre, baš tada iz naših dubina pjev najljepši nastaje i tiho ga nestaje u eteru plavih visina. Ja, buntovnik, s razlogom, prepoznatljiv slobodom, što tražeći temelje mojim bližnjima kao rušitelj izgledam. A bezbrižni, žvakajući vrijeme, sigurni da nehaj donosi korist, glumeći neznanje o postojanju nečije svetinje, složno i vješto kasape moj barjak. Skromniji od cviju, na jarbolu se ne zaleprša, skriti ga ne želim. I vapim Gospodu, koji vječno, u vrijeme što prijeti, beskraj krajolikom riše, da zaklon dade umornoj duši. Prepuna poljana kamenja i mramornih ploča skrivaju puk pobožno upokojeni. Samo tvoj lik stoji umnožen do u beskraj budućnosti i povijesti. Podbočili smo te, umorenog čekanjem kralja. Kaplje krv grimizna pod vijencem trnovog zlata. Prebrajaš li slobodne parcele koje se životom na lutri troše? Ili si zaspao prije ovčice stote? Od borbe s vremenom digao si ruke. Snužden, pretvorio si se u kamen tvrđi od vlastite muke. Na tvoju sliku i priliku stvoreni, za uzvrat te stvaramo velika i mala, na vlastitu sliku zabrinutog stada.